Subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar. तू ही मेरी मौला तू ही मेरी मौला अल्लाह। तू ही मेरी मौला तू ही मेरी मौला। सुब्हानल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह अल्लाहु अकबर। Subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar. तू ही मेरी मौला तू ही मेरी मौला अल्लाह। तू ही मेरी मौला तू ही मेरी